sara kaba chyeju hte, ndai Hkairem bungli ni hpe gara hku gat lawk byin ra, mai galaw ya mai ai lam, hpa majaw i nga yang, ndai anhte Hkairem gaw grai hkai shachyawng da na i, ndai gat lawk n nga na, shat maw sham ai ni yawng chayet kau ai zawn re ni, ding re hpe gara hku mai hpang na, gara hku ni mai jawm galaw ya mu, hpaji loi naw tsun sang lang dan ya rit naw. Ya gaw anhte Hkairem gaw le livestock i, ndai agriculture sector. Ya Miwa mung hte gaw anhte myu manga kun sha shi gaw Miwa hte mai export ai nga legally. Uman dai lychee, durian se, ginchau se i, n-gaw myu manga masat kru ram sha re law, nga mai gaw illegal re. Dai wa market wa ye, Miwa gaw kam ai jang, uma anhte na ndai ginchau se ni yawng kabai kau ni, Kuwait ten hta yu le ni. Ndai shan nga ni n la mat wa ni ye, ndai jahkai kaw na import, export galaw ni, o, gate gaw yawng jahkrat kau ra ni, Kuwait chyawm pya na ye. Bai na market gaw, anhte gaw Miwa sha chye majaw re, Miwa gaw sha trading law galaw majaw re, Miwa hte 90% ram trading galaw. Market tam na gaw ndai domestic market shawng i tam, bai na ndai international market i, neighboring market. Ya anhte Kachin State gaw border hpe yu i, Kala le Miwa, Shan State ndai Sagaing, Shan hku na gaw Thai, Thai hku na Lao i, Cambodia, Vietnam de mai le. Ya, dai gaw ya yang gaw, chyinmi gaw naw yak ai. Hpang de yang gaw, ye grai mai galaw wa le. Ya na gaw, anhte gaw ndai, ya lusha ni hta anhte gaw mai, si boi mai galaw ai ye. Ma ya, food security hta seng ai ye, hkai ni hpe anhte gaw, asuya hkan na ndai loan ni lu jaw yang hkrak lai ye. Loan mung law law jaw n mai law, ya anhte myu sha ni business knowledge nau n nga re majaw ye. Ndai kachyi sha kaw na mai hpang ai ye, uma ndai shanhte lu jaw na daram kaw na sha ye. Uma naw law jaw wa jang shanhte ten tup ai ye, n lu jaw mat ai. Rai jang gaw bai yak masa. Dai majaw kaji kaji kaw na mai hpang ma wa loan ni ma ye. Dai maw loan gaw ma anhte ni, uma gade percent wa manga rem yang ye, wa gade account e, wa ndai bai jaw na nga ni ye, u gade account hta ndai capital hpe ye bai jaw na nga ye, gade percent bai jaw nga dai ni microfinance ni ye, anhte shachyaw ra hku nga, ndai business chye wa na mahkra. Dai gaw hkai lu, hkai sha rem ai ngu gaw, ndai lusha ngu ai ye, myu myu nga lai ye. Anhte gaw lusha ngu gaw, shan nga, myu hkum, ya gaw anhte sha na pyi anhte lu shapraw hkra, ya nkau mi wa nang hku byin ai na. Ndai hkauna hkai da ai ni, hkai da, hkai tawn da ai ni, sumpu mi nga ai. Atim shanhte gara de hpa galaw ra na re n chye. Rang gaw, marai langai mi hku na hkan mari mahkawng na yawng hkan ting ya baw nhtang galaw ra na i, gara hku? Ya gaw, rice gaw export, Myen mung gaw ndai gaw, tsawmra gaw export galaw, anhte Kachin State gaw yaw, rice export galaw wa, rice wa ndai hkai ai wa 1% ram sha ra. Law malawng gaw ndai lu ga hkai ngan Ayeyarwady ndai lamu ga pa kaba de ye. Anhte Kachin State gaw ndai mam gaw ndai gaw 1%, 2% ram sha hkai ai lai ye. Dai pyi naw anhte gaw Miwa kaw na law mari sha wa. Ya anhte shang la ginra ga na pyi yu, n-gu gaw Miwa kaw na sha ya gaw. Anhte ga na pyi n du ai, ya lu ga de ndam grai yang mat wa lai ye. Ya, dai majaw anhte gaw, ndai, ya anhte more ma ma hkan de pyi ndai, n-gu gaw htaw kaw na she mari sha, Miwa kaw na mari sha, shanhte gaw kumshu hkai, lamu ga jahten, kumshu gaw gade ning hkai na hpa n mai hkai sha ma ai. Yu, shanhte na kumshu market pat kau yu let, ndai ni gaw shat ngat sai. Hka du hkra n kaja mat wa i, hka ngu gaw ndai environment ni gaw grau chye, gade labor hta n mai lu mat sai nga ni. Ya anhte gaw ndai agriculture hta atsawm n chye galaw na ndai putat se i, ndai ya ndai mono plantation grai galaw, ndai banana ni mono ni gaw. Dai gaw balance n byin ai, environment hta n grai hkra ai. Ndai hka gaw anhte gaw masha sha n rai, i du sa ni lu hkra, ndai gaw hkam sha ma wa. Shi na tsi dai ni wa anhte kata bai du, anhte du sat ai sha, anhte kata bai du, cancer bai di, ndai stroke ni e, ndai pyat ni gai law taw nga ya. Sa yu, IDP camp da ya, ndai Jinghpaw mung ting i, ma ni ngai food delivery galaw shaloi ndai disability, ndai disabled people ni ndai cancer patient baw i, ndai stroke patient ni hpe ngai madung dat na ndai relief hpe deliver galaw la nga. Dai ten hta ngai tsawmra mi re ai anhte gaw, yu, tsirung bai n nga ye, tsirung nga mung CDM bai galaw. Ngu ya jang gaw, tsawmra mi gaw hkam sha taw hku rai nga yu. Ndai gaw cancer ni byin yang si hkam ra madat rai mat wa ai. Mai sa, mai sa. Iya.